Góðan dag, kæru landsmenn, gleðilegt ár. Ég heiti Sigurbjörg og ég er Þrastardóttir. Ég ætla að lesa ljóð. Já, ég vona að allir séu heilir og hressir. Ég keyrði semst inn í gegnum bæinn og það var enginn. Fyrir þá sem að því að það er vanir að koma hérna gestir í húsið. Þeir sem missaði núna þeir bara fá að vita að það er mjög fallið sólarupprás og fára ferli. Fax, allmikill harmur. Höfuðið mitt er smekkfullt af æðum sem slá úr takti. Að ríða húsum með ber hné er stundum lækning. Það er þannig logn núna að mér langar upp að láta náttmyrkrið gæta mín. Lítu sérhvert sólarlag. Ég sé þetta oft sínis áður, hvæsi ég þegar þú dregur mig niður í stórgrýti til að sjá sólina hrynja og ég þurrka kaldsvitan í svampdýr og postulínsbrot hrufla hnén í svörtum sandinum, sem nær niður á grængólandi dýpi ógeðs. Hér er hvergi almennileg þögn, svo bíðum við þess hvort í sínu lagi að hafið þreytist, sem það gerir ekki því það er fáránlegt. Heimskauta sirkusinn. Tja, maður er þetta hvað? Fjórir aflangir skankar sem liðast út frá bráðhrættum ból er nema von að manneskju brotni. Mammal inn út. Ég hugsa að axlarliðirnir séu sólrauðir í hringinn og mjaðmarskalotna blánandi, fá bein í kviðnum nema kurlið barnsins. Ég sit með iljar saman sem er álag á skeljarnar. Gæti hvolft á þar löngum kjúkum. Brjóstin kemur samt ekki í rifjahylkið ef öllu væri snúið inn út, öllu verður snúið inn út. Ég rifja upp hvort rifgangi beint úr hryggsúlum, man það aldrei. Leni Riefenstahl fékk súdanskan ríkisborgararétt fyrst útlendinga. Þannig snýst sagan inn út. Ég íhuga hvað spékjúkur geti gripið stjákli börn. Ef bein brotna, gera þau við sér sjálf. Gleðilegt ár. Árið kemur í frakka með spæl sem mér virðist löngu úr móð. Setur upp hanska úr fórum Harry Klein. Ég segi hættu nú alveg. Spennan, kona, spennan, hvíslar árið hæl og stingur hnífi og þjóðsöng í vasann. Torvelt að vita upp á hverju það tekur næst. Enginn hefur áður tekið við líka tilhlaup. Við liggjum ekki lengur fram á lappir. Það augar í auða jörð við tökum á móti þér, tárabarn. Undir silfurbúnum skýjum heyrum við hundgá í kirkju. Ljós verða vötnin þá, þey og þey. Ég græt þig. Menn skyldu ekki gefa nema það sem þeir sjá eftir að hafa gefið. Skils mér að Ragnar í Sirka Smára hafi sagt og þykir helst til heimspekilegt á honum, auk þess sem einhver hefur án efa orðað slíkt betur syðst í Bæjaralandi eða austur af Helsingi. Nei, vér skildum ekki hlusta á taugaspuna. Ég hneigist heldur að vísindum, spakmælum sem lúta að lekum skrokkum, sérlegur sökkar fyrir latneskum orðum sem smjúga merg.
Sklera held ég, hvítan í augunum. Afsakið. Tíminn. Serus adventus. Ég hengi ótal lítil ljós í háræðanetið fyrir jólin. Strýk ryk úr krikum, svo dreg ég hárið frá og bíð komu barnsins eins og manneskjurnar hafa gert í 1.000.000 ár. Miðjan janúar stari ég í skuggahlið tunglsins sem innan tíðar lýsir upp nágrenið í stofunni. Aðventa í Smáralind. Páskasleikir, þvörustjarfur og fálkaskellir eru sólgnir í lífið okkar, bíræfið og rótlaust. Skinnrím. Og nú eru 189 ísaumaðar glitstjörnur í dúknum undir rjúpusúpunni sem flyti ekki í þessum okkar skelþunnu tarínum ef ekki hefði verið öslað í ullarsokkum upp á háheiðarnar fyrir vestan í leit að styggum fugli í hvítum sokkum sem hafði það veikan grun frá upphafi að fórna þyrfti fóarni, baki, hálsi og hjarta svo 190. stjarnan geti kviknað á himninum yfir Skötufirði, því eins uppgjöf annars rafmagn og dúkurinn aldrei verið rauðari. Skandall. Lífsgleðin margvísleg, en mjaðmarbrotnir gera engan engil í skafl. Gloría. Kransinn, kveikurinn, kortin, kertið. Kremkakan, kristallinn, kossinn, klakinn, kavaldsbylurinn, kuldarraglandinn, klísturslittan, kófið, krapastígvelin, klesta blekið, kahita tunglið, kindarlegi gefandinn, kófsveitti póstberinn, kokfast glimmerið, klökki þulurinn, karöflubirtan, kinnaliturinn, kumrandi afinn, kurrandi rjúpan, krúsilega kjötið, kálrauð sósan, kraftlust ölið, kransaða sultan, kristilega hárið, klukkna hljómurinn, krínólín brakið, krakka skarkalinn, krossbenta bænin, kyrðarstundin, kökkurinn í hálsinum, kynlegi hrollurinn, kirkjuturnin, kavaldsbylurinn, klakinn, kossinn, kertið, aftur, krímugur kveikurinn, kámugur lófinn, kirkjugarðurinn, klukkna ómurinn, kvennakórarnir, hvítvínsaugun, kvittana bunkarnir, kaupmanna sirkusinn, kæra fjölskylda, klísju óskirnar, kífanisspöllin, kærleiks sníkjarnir, kaðlapeysurnar, kaldir morgnarnir, kundagsbömmurinn, kunnulegt hárið, hvæsandi kötturinn, krapaflóðið, kortafarganið, kökubokshanskarnir, klemdir gómarnir, kjagandi spegillinn, kósakadansinn, kósakafallið, kósakahrópið, kósakalæknirinn, kalkvít spelka, kaldur bakstur, hvítar töflurnar, kókosbitarnir, kæfandi ástin, konfettkassin, kavaldsmyrkrið, kyrralífið, kransinn á skenknum, kertin, klakinn, knallettu svitin, kalstjörnu nóttin, kossin, blossin, kolbjartur og blússlóandi kveikurinn. Ég skipt bók, augnablik. Augnablik. Nei, það ekki bók, það
og bókarfært. Ása sá á. Telpan í hvítum skokk með passíuhár í bandaskóm og heldur á vannærðu barni í stað bangsa. Ása sá ekki á, því þá hafði hún gefið barninu að drekka. Ása á ekki lás, því þá myndi hún læsa sársaukann úti. Ása má gera hvað sem við hárlausa dökka tuskubarnið. Kannski á Ása sál að setja í barnið. Ding dong, randviður. Konan á randi innan kaktusa og sérstykki, sem gott því hún slapp út til að stela syni handa sjálfur sér. Arfleggjarar hennar, eins og hún kallar þá, eru orðnir 8 talsins. Hún stelur börnum í ýmsum þyngdarflokkum á miðvikudögum utan á þrunginni auðninni. Engan í heiminum grunar þessa eyðilegu konu sem sést ekki, en munið að sá sem sést ekki getur líka verið gráðugur. Bam, bam, bam. Nóvember þeyðu. Þessi rótdauðu, stífðu stofnar myndu mun meira á ófreskjur ef ekki væri bjart. Óttinn úr erlendri barnabók ef aldrei verið söm. En hvinurinn ekki þeirra sök. Hann kemur úr gamla barkanum mínum, sem þreddur hefur verið með glitstrengjum og föndurvír. Fátt drepur hryglu hljóðin, síðust allra birtan. Þrjár sólir á lofti. Kröftugt lyf auðvelt að nálgast, skínvillu efni úr mexíkóskum kaktus. Mála barnið í framann, dengja ljái, svíða kanilstangir yfir opnum loga til að fylla hólfin hið innra jólin, kaupa knattspyrnulið sem vinnur silfurskildi fyrir ræstingakonurnar að fæja á daginn, meira kraftefni úr mexíkóskum kaktus, perúskum runnum, móður jörð, svo harðnar moldin og skilin nálgast. Hinn upprétti fagri sanni eða hinn sniðugi. Leonardo da Vinci hefur eftir Vitruviusi að réttskapaður maður sé 24 þverhendur að hæð og að lengd útréttra arma hans jafngildi 24 þverhendum, sem sé hæð hans sjálfs, að rót limsins standi nákvæmlega í hæðarhelt líkamanns, að fjarlægðin milli hárlínu og höku sé 1/10 hæðar hins réttskapaða manns, etc. En Leonardo minnist aldrei á að Vitruvius hafi yfirleitt vitað að það hægt að hlæja sig mjög máttlausan. Á efsta degi. Á efsta degi árþúsundsins mun hálfrakaður maður yst á palestínskri klettabrún undir stirndu hvolfi með dimmbláa veggi til beggja handa, yfir skrælnaðri mörkinni, eftir að hafa glóðarsteikt bambalæri og stíft úr hnefa pólska ávexti, segja rámri röddu, eins og hann hefur áður sagt og í því augnamiði einu, að bjarga því sem bjarga verður. Tróddu þeir nú inn í tjaldið hjá mér, María, María, síðan planið að sofa hjá þér, María, María. Og ég les eitt að lokum sem ekki alveg ljóð, af því að það eru sögusafni
sem heitir Mæður geimfara. Erum við ekki öll geimfarar á nýju ári? Við erum að fara út í ykkur óvissu. En þetta heitir Now I Am a Lake. Það er 60 dagur jólafrís, eins og ég segi, þar til einhver leiðrétti mig. Ég veit ekki margt, skil ekki öll orð. En það greipist furðulega djúpt í börkin þegar mamma segir með skrýtnu lyktinni og nefinu að það sé til merkis maximum stjórnleysi þegar drottningin þurfi sjálf að elda og þrífa. Og reynir það svo mæltu að halda jafnvægi undir máðri kórónu sem ég skil aldrei hvað hún fékk. Og jólamálningin hefur færst úr stað eins og illa framkallari mynd. Og ég man að ég íhuga hvernig mér muni lukkast að kalla fram myndina af henni innan í höfðinu þegar ég verður orðinn mjög gamall og hún margsöfnuð til feðranna eða löngu líflátin eins og ég giska á að ég orða það með mæðusvipinn og þyngslin. Svo kemur 6. dagur jólafrís og hestarnir hnerra af öllu duftinu hvíta sem dreifist út eldhúsgluggann. Takk fyrir, bless.